Ngo réngamém kumpasugela, agom auko lulíkpé médung. Ngo gomosém Bohag dok 3 tarik do gíbola, bolo tumuki oxitel bo 2 din ko duboto. Bolok repara, GMC, Guwahati GMC oxitel bo gíboka. Bolo 2 mangko dungkang. Émdoém 2 marong okké 2 lakh ko gíkang. Ngolu kamasi manammé, okkosin katomang okké, government jaga, amo ompotiyém bijinsula duto. So, raijélok ohai ajjauko séko éddíko kapé bilaroji. Ngom ohaiko appíngém ngo kabbisudung. Réngamém asinang oropémna. Ngok asinang ayangko biyémna ngo kodung. Ngok omosém turra duropé émna médung. Ngo idé kidney dém operation pénam pila kidney dém bodolai pénam émdoém. Kidney dém ngokké bodolainan poisang kamala. Ngo sukum sé gísabol létungku Gohpur, ngo idé 1 nong Balijan, Laudangi sé, émdom ngokké upai kamala pura ngo kumsula nolum sutat ko ludung, réngamé sékai asinang oné dé. Ngom, séké éddíko kapé ilarodi. Ayangko biyémna appílo ngo kabbisugela kodung. Ngo omosém kapé simoyén émna ngo mésudung. No ngokké upai kamaro réngamém ngo kabbisu. Odokké réngama appíng ajjoko ohai mínsung ngolu dé kainé doyibé. Odokké appíng ajjo jok bidung sukumsin édé dé kida. Édé mé appíngém ajjoko ohai bilang émna ngo lupadung. Aro silo sammo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam.